Lapen hala neli highly educated tangho, neli along la-an an experience do tangho, jat tangho pu alangli lake methang aphan kachipudam abang ke lake lam kethe-o kali, mut lake methang a personality, a methang jongjong kamatha alam lo lake. Neli lamthe en ta chok, en-e ta chok, lake alangli ning hang alam lo. Alangli chipabihek pensi dungtung ma, ma tangte lasonsi alangli dambomji ma lake alangli alam lo. Seta neli kekroi ke lason lo, monit atum ke ko-an ma chipabihek pen kedo. La-ansi hala pu pen akaprek ahin pen abang la-an sose si man longpo, la-an sose si kanghon longpo. Lahelo. Neli methang aphan nehelo ketheknei, nehe ke la-an kacharli do, nelong la-an an a degree do, lason abang neli jongsi chipudetlo pulo tangte, neli la kachipu pen abang ke, hala neli degree, hala neli kethek abang lahai, lason do-an tame lake, alon do-edetpo, langme-edetpo, arjume-edetpo. Athema kero pu ahormu ke lake bang nangro longnei mate. O, neli methang chirodet pulo tangte lake bang nang-arjudun tungtelo lake. Komane nangli thekser, komane nangli mesen, nangli kethan jumesen, nangli kacharli ta mesen pu, hala bang nangro longlo pulo tangte hala helo akemelo. Lasi emethang pen mo ta lason abang ke paphrang nangne. Lahelo neli laso alamthe abang alangli en ta chok, en-e ta chok, lake alangli jongjong alam lo. Lalo. Non nangkirui thu long ako dothupo. Karbi content lapen media house atum angbong kachepho alamthe abang ke, recho aphan abang ke patiponri. Ma tangte mo aphi sita lamki lamphong la jer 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 alamthe abang ke recho aphan ke paphopon nangnelo neli ahin pen puji ke. Lapen recho aphan ke konane tovar along chetong palok palak damphri damphro chetong lok ahutsi karjudam pu abang ta lata chekengke chelonle, chelonle lake. Ha aboha along dam pen, ingni dam pame pen, karjudam pame. Hala abang ke chokji tahai, sitame lamki lamphong abang kali, ason kaprek alam. Kopine det longri arlo alam, khei kesung alam, longri kesung alamthe si karjudam pu abang ke labang chokji. Ta ilitum angbong kachihili sai pine alamthe abang ke lake recho aphan ke patipon nanglo, lake neli ahin pen pherangke atum aphan kachiningri. Atum aphan pine ning nangpa-oiji aphan le neli kipu kali. Lapen dothulang. La Ronbir Hanse akehai ahem akesar aphan pherangke, inut banghini pherangke atum haladak damphlut pen lamthe karjudam, aphu angpong apasodam, pressure kipidam abang ke lake chokchedetlo lake. Laso abang chepekengdet si keme. La komat a-channel atum si laso aphuthak kapeklang ma, halaso channel atum labang, abang la thanpetlo te mesenpo. Lake neli ahin pen chiningri, lake thanpetlo te mesenpo. Lapen hala kaprek kaprek laso a-channel along laso video endun pen ka-upload dunthu atum sitame lahai abang ke thanpetlo te mesenpo. Ilitum apirthe do mesen nangji. La kalili kalanglang lapu lamki lamphong pen kedolok abang ke chokche. Lapen jongjong ilitum angbong kachetengkheng, personal attack abang lake do-edet nangji, lason abang avedet nangji. Ilitum angbong kachejong nangji, kachipu nangji abang ke det longri arlo akesung alam, longle phelang alam along abang kachejong kenangsot dokok pote haladak kachejong nang. Seta personally abang ke itum mesen nangji. Jongjong abang ke mesen nangji. Itum khei isi, ok vi isi mati di. Senane hong chetong palok palak seta, netum ta song, asong kaprek keklem atum aphan sitame tangte alop suda kopine comment nangklang ho. Amek Langno aphan KAT News along theklong paklang pon o. Ajahak atum abang dak comment nangtokdunlo. Hala mo pen MLA Bidya Sing Engleng alamthe apot ke ajahak a-channel along klang pon pusi dak nangtokdunlo. Klang nangnak, neli ta pudak thekthe, ajahak a-channel along abang ke klang ke klang pon bon. Lasi laso alam lo, lasi arsi phrui ke chokche pulo mati. Isi asong along ke kadokave ke lake heno laple, lapen me laple. La-an avelo itum ning chibi nangji ke. Komat pensi ili kachepho ma laphan jong avelo te alam ke jutkokpo. La-an alam ke thereji ke avelo. Uthe non ta itum kadokave aphansi pu phrui masi alamthe abang ke the-ong ong lo he. Anke non hala pu pherangke atum abang ta Hanse sangho aphan abang ke nangjongphruiri pu, pu-etlo la pu-et aphi ta ko alanglitum abang ha ahem sorong damthuji abang ke late kosonlo pupo lake. Alanglitum kaningje tangdet alam si ko ruithulem det ason manthudetlo he. Laso apotsi neli pulo, lason abang ke, laso alamthe abang ington nangpo. Labang itum pamep nangpo. Si Hanse sangho abang ta chepabihek pen ningjedet ta henone mati lake. Aman lake aman pen ingbodeji pu alam kali. Te neli komat aphansi kejong kangtung ma la aphansi neli jongchotlo, kadokave aphan kali pulo tangte lake daksi jutkokpo. Lasi lahelo neli la Karbi content pen media atum angbong kachephu aphuthak neli ahin pen lamthe kachepiji ke la-anvetlo. Lasi dak neli alomso apor inghongpo, dak komatne neli kaningje along pine aning kangsamse, aning ephophe, matangte laso alam ta ningjepon nanglang, pupon nanglang, pu kopine dolang, jongsi dolang pulo tangte neli inghongchotpo. Anparke neli laso aphuthak dak mane nangkarjudun do, nangpaklangdun atum do pulo tangte neli ningjethupo. Paklang ke paklanglo sita ingsaisedet pu aphan, oh. Kangsai pu alamlo. MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaisedet pu alamlo, si la kangsai abang ke hala abang ke aphar kaprek lo don atum. Lake non Karbi content pen media atum angbong kachepho along ke hala MLA aphan kangsai kangsaise ke lake, latum angbong along ke vanlo. Hanse sangho ta kangsai abang kali, lapen media atum ta lata kangsaiji atum kali, donmarli atum lake chini nangji. Media atum arpu ke lake, ilitum det longri arlo, kopi koson alamsi keklang ma, halaso alam abang rat athengno van nangpo, hala helo. Media mate pherangke atum asai mate arpu ke lahelo. Alanglitum ke me heno ta kaningjeji, lapuson akenang ta ave ahokpet ke paklang nangpo, kopisi kacheman ma la paklang nangpo lahelo. Lasi hala ingsaisedetpo abang, MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaisedetpo alamthe ke lake, ilitum kadokave along, neli along ta arpu dolo, ilitum kadokave alongsi lake arpu dolo, hamphang isi along. Ahoklo ha recho pen kechenglok, Deuri pherangke rong asar pen kechenglok, ilitum rong aso chadi atum along ananta laso arpu dolo. Re ilitum hamphang along mek langno, no langno dokok aphi ta ilitum ingsai thekthedet pulo tangte lake ilitum ahamphangsi lake kechokchelo. We have failed as a society. Neli inutvet le chokche kali, nangli inutvet le chokche kali, lake ilitum ahamphangsi chokchelo lake. Athe mek langno, no langno dokok ta ilitum langphrong asonsi lake mandetlo. Ahamphang isi si chokchelo lake. Lason pulo tangte, mo non aphi ta lason akeheno ke lake dobompo, klangbompo pu ason mandetpo lake. Athe ingsaisedetlo ke. Hala MLA abang ta katherak thekji kalisi non abang ke hongbarsi, konatne hithi borwa bethe betha si lapusi arteng dirlo. Hala le aphar kaprek lo mo along kaprek chethan thuna. Athe dak abang ke pini ke lake Karbi content lapen media atum angbong kachepho alam apot lasi la-ansi neli ningje chotlo. Pen non kaprek lamthe abang. Reporter Arleng kethe ahem dam haihe sita Hanse sa ahem dam phlut hai laso alam kibi kethe pujatlo ma. Ajahak a-reporter atum MLA ahem abang ke dam haihe sita hala Hanse sangho ahem abang dam haidet pu abang kalanglo lata. Nangli karjulo ke ahokpetlo. Pu memelo jo, non abang ke jong memelo. Hanse sangho ahem abang atum pale hai pulo tangte MLA ahem abang pulo dam hedet ke. Abang arju memelo jo. Ahok alam lo ke. Kopi pulo lason ke. Alam kulo abangsi alam kethe la. Mek langno, no langno, alam ke abangsi alam kethe ma, ma tangte dak ilitum angbong. Lake mek langno ta kali, no langno ta kali, itum angbong lamthe kachepho abangsi kethe ma. Ahok alam lo nangli karju lake, neli chedondunlo. Lake media atum aphansi lake arjulo neli ahin pen ta kopilo, kopi pulo lason ke. Kacharli kave atum aphan ke respect kipiji alam si ave. Lahai kertang, lahai ke ningje nanglo. Man kachipi, chipipe ke lake degree doma avema, lo kacharli doma avema pu lahai pen le man ke kachipi, kachipipe lahai alam ke cherapre lake. Man kachipi, kachipipe ke lake methang jongjong alam lo lake. Bang aphan man pitheklo te ta man longpo. Lahelo. Lapen man ke chipi nangpo dokave aphan ta lake. Ta charli pen chavrelo. Media atum tangka longlo te Dipjoy titi pu alam ahok ma. Lason ke lake do tahai po seta pen pulo mati di patip phrui ke chokchelo. Ajahak a media atum, isi hini a media atum ke tangka long pen nane dojoi dipjoi tahai po lake dolo, dolo ma dopo lake. Seta la, mo na pulo lake lason do apotsi la kadokave media aphan pu phrui ke chokche pulo mati. Lahelo kaita chere nang abang ke pu phrui ke chokchelo. Komat ma kechokche ke lele hala itum jongdam vet thek nangpo. Pu phrui ke chokchelo. Lahelo neli pu ke. Media atum ke kangsai nangji atum kali pu ke ahoklo, athon kero alamlo seta inutbak media ke paklangdun nangji apot seta. Media atum paklangdundedet pu alamsi pulo, pen ajahak atum ke isi hini media along klang pulo. Lasonsi, alanglitum dak comment along, nang-arjudunlo. Si pulo, kapaklangkle atum ta dolo, lapen kapaklang atum ta do pusi pulo, lasi daksi pulo. Hala kapaklangkle atum an ke lake chokche lele pu ilitum kejongji, ilitum along ajakong do mate a-right dolo ilitum along. Hala laso mek langno no langno alam ke ahut kapaklangkle a media apherangke atum kopi apot nanglitum doklip dojoi ke. Laso aphuthak pi apotlo nangtum rat achatai along nangtum paklangkledet ke. Neli kadokave rat achatai along paklang nangji pu abang ke langmechit an he dip nangji ahokpet ke. Lasi ala aja, non ta lit che alam cherap loklelo jo. A video kelonglo pu amat ape ri tangte ta ilitum upload varet Facebook along paklangret lata itum chere nangji lata chokche. La media atum la kapaklangkle atum ke lake chokchedetlo pu neli laso alam patangvetpo. Kapaklangdunde a media atum ke lake chokchedetlo, kopine alanglitum kachingki kekroi, kopine dolo ta chokchedetlo. Tame non cherap thu loklo. La a video ta ilitum Facebook ke lake rat achatai lo, ma kaprek kaprek social media achatai an ta lake rat achatai lo. Halahei hui along ke a photo le punon, a video le punon ilitum langmechit ansi ilitum paklang nangji. Athe social media along ke non akai ke osomar atum anta dak, langbom, langpik, adon adon hem osomar atum ta non along ke phone ke lake chechini arlo, ot krailo. Osomar atum anta la ave te anchuchi pu an an angdeng ta do si lahai si reels pine si ingdoi pu lasonsi langji. Lasi lahai chere nangji, emethang aphan chematha chot, ma kangnek ahan mi salami chot abang lake chokche lason mo aphi ilitum la abang ta chere nangpo.